komen and share di bawah ini. Subscribe juga ya guys. Video kali ini kita mau mukbang. Mukbang apa? Mukbang apa? Mukbang ini dia. Telur dadar. Ya. Buatan Rumah Channel 1. Yes. Tuh. Mari kita makan. Oh ya, sebelumnya kita baca doa dulu ya. Mengarayak ramar benar. Dede kalau lagi doa serius, jangan banyak bercanda. Selamat makan. Dek, gimana rasanya, enak gak Dek? Enak. Nih guys, telurnya tebal. Aduh, gini ya. Benar segini bang. Segini bang. Ini lauk paling simpel tapi maknyus. Pedes nggak ada rasanya? Pedes? Pedes apaan? Tolong cabenya makan dong. Tolong tolongin minum. Pedes? Hah? Pedes. Oh, Robi kata. Dik, udah pas. Dah, tadi. Tolong tolongin minum. Pedes. Manapun minumnya, aku haus pedesan. Dia kepedesan guys, padahal nggak pedes loh. Cuman pakai cabai rawit berapa gitu, dikit 4 doang padahal cabai rawitnya. Balap. Enak tuh. Tapi kok deh telurnya tipis, kagak debel. Itu pakai kecil. Jadi nggak ada kayak kuda. Terus nggak ngiler ngeliat kita makan. Ayo kita makan bareng yuk. Tiap dadaku nggak bisa diam deh guys. Ketawa-ketawa mulu. Wah. Dada kalau lagi makan, please fokus sama makanan. Tuh aku udah habis guys. Aku belum habis, masih ada setengah guys. Itu 2. Guys, mumpung aku udah habis, dan aku lama ketawa dulu. Sekian dulu ya guys video hari ini. Kita bakalan bertemu di mukbang ikan asin selanjutnya. Semoga video mukbang kita dapat menghibur teman-teman. Jangan bosan-bosan menonton video kita ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Dadah.